Mange. Ça rime à quoi? Où est la nourriture? Si tu n'arrives pas à t'imaginer en Peter Pan, tu ne le seras jamais. Allez, mange. Manger quoi? Y a rien dans les assiettes. Gandhi, mangez plus que ça. Tu te rappelles pas? C'était ton jeu préféré. J'ai plus l'âge de jouer. Je veux de la vraie nourriture. Je veux un steak, je veux des œufs, je veux du café. Y en a pas. Ronge-toi les ongles si t'as faim, espèce de gros tas fripé. Tu es un jeune homme très mal élevé, on t'a déjà dit. Vieille limace baveuse. Allez, tu peux faire mieux que ça. Non, c'est pas vrai ça, en plus tu encourages. Ouais, fais-moi voir comment tu punches, crâne épais, espèce de sac à vomi mal gerbé. Brilliant. Tu es un bien piètre exemple pour ces enfants, t'as déjà dit. Je parie que t'as raté ton examen d'entrée en sixième. Hémorroïde de trou du bide. Bon, bah, disons en cinquième alors. Pétard à bulle, viorni, fleur de pète vache, bubon pustulant. T'as la bouche pleine de caca, mon petit, on t'a déjà dit. Tu n'es qu'une grosse morve visqueuse, une usine à prout, un sac à dégueulis de chat et de tripes de rat, une arrachade de sparadrap pleine de croûtes séchées, de giclures, de poireaux, un vieil hamburger d'asticot rassis avec de la moucharde forte, et les mythes à part. Remplaçant de prof de chimie. Tu renvoies lui la balle. Et mauvaise haleine. Pion de fac. Petite tête. Barbier de prison. Petit empoilé. Gynécologue gastigmate. Et dans ta fiole, tronche de cake. Dans tes miches, fesses de vache. Sale tricheur, menteur, voleur qui a peur. Petit ringardos, craignos, vulgos, coiffé en brosse. Vingard, Peter. Un homme. Stupide, un homme stupide. Rufio, si je suis un vieil hamburger, alors pourquoi tu ne me manges pas, hein? Toi, tu n'es qu'une cervelle de paramécie bicolore, embourbée dans un élevage de boutons plein de pus, bouffant ses propres déjections et souffrant du complexe de Peter Pan. C'est quoi une paramécie, monsieur? Je vais te dire ce que c'est qu'une paramécie, monsieur. Ça, c'est une paramécie, monsieur. C'est une créature unicellulaire sans cervelle et qui ne sait pas voler. Ne me cherche pas, mec, je suis l'avocat. Bonning, va donc casser les noisettes de l'écureuil d'à côté, hein?